На помост приглашается Куприянов Георгий, боковой судья. Ну, вы в следующем году увидите. Весь мир увидит, весь масс-рестлинг. Есть. 1-1. Категория женщины 55 килограмм. Бүппүт уже бүтэһик чемпионатын мирин булар буола. Насчет арбитров. Біз иә біз бұйыртса бүгін соңғы күн мен бүгін кешке Ташкент Синяя сторона. Селенс Озол, Бурев Суры. Узбекистан, Кыргызстан. 1-0, Эльдос Айтбаев. Со счетом 2-0 победу одержал Эльдос Айтбаев, Кыргызстан. Один ноль. Мухаммад Асим, Пакистан. 1-0. Пакистан, Асим Мухаммад. Красная сторона. Савин Дмитрий, Россия. Асим Мухаммад 1-0. 1-0. Есть. Со счетом 2-0. Поддержим, поддержим Ахурджона. 1-0 в пользу синей стороны. Спортсмен впереди, помост Б. Ибрахим Хон. Итак, счет 1-0. Есть. 1-1. В пользу красной стороны. Йор Бабажонов, Узбекистан. Ахрорджон, поддержка Хана. Буян Белгер. Синяя сторона. Имашев Аделет, Кыргызстан. Один ноль. Абсолютный чемпион мира. Сегодня нет в мире более титулованного спортсмена. Встречайте, Иван Галкин против Победу одерживает синяя сторона. Хасан Мдемихеди, Бангладеш. Это фаворитки сегодня в этой весовой категории. Кыргызстан, Россия. Сильнейшие на помосте. Выясняют отношения. Жребий свел их сразу. В первом поединке практически. Болеем. Кыргызская сборная. Где болельщики Кыргызстана? Россия. Не слышно? Помост А. Следующая пара готовится. Цинцби Нурбат, Монголия. Тохтамышев Артур, Туркменистан. Какая борьба. 1-0. Ирина Северюк впереди. 1-0. Красная Россия. На чемпионатах не бывает простых поединков. Наговицын Дулустан, Россия. На помост А приглашается красная сторона. 1-0 в пользу спортсмена из Монголии Онурбат. Дан старт, помост Б. Ирина Сидорук газует и вырывает победу. Жесточайший поединок. 1-0. Малдыбаев Рустам, Казахстан. 1-0 в пользу синей стороны. Со счетом 2-0 Акылбек Улу Ержан, Кыргызстан. Синяя сторона Гофуров Сардор, Узбекистан. Турдушев, Кыргызстан. Уважаемые друзья, участника синей стороны с Узбекистана Ходжаев Курманбек. Со счетом 2-0 победу одерживает синяя сторона Ходжаев Хурматбек, Узбекистан. Напомню всем, 55. Включение красному, фальстарт, помост Б. На помосте Б победу одержал Рамиль Малиев, Азербайджан. 1-0 в пользу красной стороны. Судья Итибархан Сулейманова. Руководитель помоста Дмитрий Васильев. Со счетом 2-0 победу одерживает красная сторона Черноградская Наталья, Россия. По мосту готовится Байшева Татьяна. Давай, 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 давай. Байшева Татьяна, Россия, синяя сторона. Корочка Агнешка, Поланд. Казахстан, Россия. Помост Б. Схватка переходит уже в затяжной характер. 1-0 в пользу Мочины и также Егора Байшева. И вот теперь дочка выступает. Со счетом 2-0. Победу одерживает Байшева Татьяна, Россия. 1-0 в пользу красной стороны Рахманова Дильдора, Кыргызстан. Есть такой герой, Нюргун Ботур стремительный. Oyog'ing yaqin ishlama. Voy, olib ket ekansan. Yaqin ishlama, orqaga tashla oyog'ingni. И со счетом 2-0 победу одержал Якубджон Имаджонов, Узбекистан. Спортсмены, внимательно слушаем судью. 1-0 Семенов. Ануфриев Семен. 1-1. Со счетом 2-0 победу одерживает синяя сторона Эркинов Ахрорджон, Узбекистан. Здесь старт. И со счетом 2-1 победу одержал Эльдос Айтбаев, Кыргызстан. Середину. Подними чуть. Аяқпен қимылда. Аяқпен қимылда. 1-0 в пользу синей стороны. Монголия. Көтер, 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 көтер. Көтер. Со счетом 2-0 победу одерживает рестлер из Монголии Порев Сурен. For the next battle, get Стремительная атака и со счетом 2-0 победу одержал Асим Мухаммад, Пакистан. Иванов, боковой судья Алим Хагажеев. Со счетом 2-0 победу одерживает Савин Дмитрий. Красная сторона, Россия. 1-0. Move, move, move. Со счетом 2-0 победу одерживает в этой схватке спортсмен из Кыргызстана Имашев Адилет. Против Ивана. А мы переходим ко второму кругу. Мужчины 90 килограмм. Красная сторона. Мухаммаджанов Исмоилджон, Узбекистан. Синяя сторона. Киданович Атилла. Держим, поддержим нашего рестлера. В этот раз стартует уже Иван. Узбекистан! Со счетом 2-0 победу одерживает синяя сторона Киданович Атилла, Словакия. Помост Б со счетом 2-1 победу одержал Иван Галкин, Россия. Со счетом 2-0 победу одерживает синяя сторона. Урушадзе Георгий, Грузия. Gulnoz, давай! Olding Gulnoz, olasan, давай! Olasan! Olasan, Gulnoz! Давай! Давай, Gulnoz! Olding, давай! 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 Красный судья, красный! Красный судья, давай! Хват выбирает сторона, красная выбирает свой хват. А пока поздравляем Сардора и поддерживаем, не забываем поддерживать спортсменов, выступающих на помостах. 0. Назия Майлибашева. Гульноза держит. Зала Назия Майлибашева, Кыргызстан. Напомню, на помосте А весовая категория 90 килограмм мужчины. Группа Б может рассчитывать на третье место, ну а группа А разыгрывает первые строчки, первое, второе место. Итак, два юноши. 1-0. Музафархонов, Узбекистан. Со счетом 2-0 одерживает победу синяя сторона. Наговицын Дулустан, Россия. Помост Б со счетом 2-0 победу одержал Санжархон Музафархонов, Узбекистан. Со счетом 2-0 победу одерживает красная сторона. Цецги Онурбат, Монголия. Sandman, Sandman! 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 1-0 в пользу синей. Со счетом 2-0 победу одержал Эльдар Ушатов, Россия. 1-1. Спортсмен из Пакистана выравнивает ситуацию. На помост Б приглашаются Хват Акилбек, Улу, Ержан, Кыргызстан. Узбекистана. Есть болельщики, кто болеет? Кто поддерживает Гульнарахон? Алматова свободная в этом круге. Давай, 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 скандирует публика. Ушницкая ведет 1-0. 1-0 в пользу красной стороны. Александр Дмитриев, Дмитрий Березкин. Ветераны, мужчины, 65 килограммов. Со счетом 2-0 победу одерживает красная сторона Черноградская Наталья, Россия. Готовится следующая категория женщины 80. Стойка и Александр Дмитриев впереди 1-0. 1-0 в пользу. Со счетом 2-0 победу одерживает красная сторона Камзина, Рушания, Узбекистан. А на помосте А Татьяна Баишева. Рестлер номер один в мире. Красная сторона помоста А. Со счетом 2-0 победу одерживает красная сторона. Байшева Татьяна, Россия. 1-0 пользу. Рахманова Дильдора, Кыргызстан, синяя сторона. Жал Якубжон и Маржонов. Узбекистан. Категории, и это третий круг, мужчины 65 килограмм. 2-0. Победу одерживает рестлер с Монголии Оюн Ердене Бямбацук. На помост приглашается Предупреждение красному. Бабаджан! Помост Б со счетом 2-0 победу одержал Эльдус Айтбаев. Ten more! ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਜੋੜਨੇ Сейчас, я думаю, на помосте А должны все болельщики с Узбекистана сосредоточиться и мощно поддержать Ахрорджона, потому что страсти накаляются счет 1-1. Ахрорджон заряжается мотивацией. А мы его поддержим, Ахрорджон, Узбекистан! Поддержим узбекского рестлера мощно! И счет становится 1-1. Касание коленом. И со счетом 2-1 победу одержал Эльюр Бабаджонов. Узбекистан. Бахтиёр aka кричат болельщики. Бахтиёр aka скандирует публика. Узбекистан! Есть! Кыргызстан. Давай! Иван Галкин Со счетом свободный в этом 2-0 круге. победу одерживает Нурпулатов Бахтиёр. Узбекистан! Джорджия. Синяя сторона. Гафуров Сардов, Узбекистан. Помост Б со счетом 2-1. Победу одержал Улугбек Урузбаев, Кыргызстан. 1-0 в пользу синей стороны. Со счетом 2-0 в этом поединке одерживает победу синяя сторона Савин Дмитрий, Россия. Говорит, нету ничего. Вот! Вот! Со счетом 2-0 в этой схватке одерживает победу Гиданович Атилла, Словакия. 1-0. Со счетом 2-0 победу одерживает синяя сторона Гафуров Сардор, Узбекистан. Давай, Шыныбек, давай! Давай, Шыныбек! 1-0. Дмитрий Березкин. Со счетом 2-0 победу одержал Дмитрий Березкин, Россия. Узбекистан, Россия. Давай, Узбекистан! Хива! 1-0 в пользу синего. Мощно! Со счетом 2-0. В этой схватке победу одерживает спортсмен из синей стороны. Наговицын Долустан, Россия. Черноградская Наталья. У Нурбата кто поддержит? У Нурбат, Монголия. Алға, Кыргызстан, алға! 1-0 в пользу красной стороны. Рестлера из Монголии. Со счетом 2-0 в этом поединке одерживает победу рестлер из Монголии Цецги Унурбат. Очень сильная спортсменка, синяя сторона. Наталья Черноградская. Один-ноль в пользу синей стороны. Черноградская Наталья, Россия. Но сегодня эта фамилия изменится. Счетом 2-0 побеждает синяя сторона. Россия, Черноградская Наталья. Узбекистан, синяя сторона, Большого Татьяна, Россия. Со счетом 2-0 победу одержал Улугбек Урузбаев. Старт и впереди Улугбек Урузбаев 1-0. Итак, на помосте мы снова можем видеть звезду мирового масс-рестлинга, абсолютный чемпион мира. На сегодняшний момент первое место в рейтинге. Иван Галкин, заслуженный мастер спорта России. Давай, Гульнара, Chapga bir qadam, chapga bir qadam. Chapga bir qadam. Отпустила! Отпустила первый! Давай, давай, Гули, давай! Chapga, chapga. Давай! Yana chapga chapga. Аденя Туя, Монголия и Коричка Агнешка, Поланд. А на помосте Б со счетом 2-0 победу одержал Иван Галкин. Ветераны, четвертый круг. Мужчины, весовая категория 65 килограммов. Поддержка мощная, мощная. O'shashma давай! Один. Абдукадырова Эльза, Кыргызстан. Валерий, боковая судья Гагарина Екатерина. Категория женщины 55 килограмм. Черноградская Наталья, Россия. Хас чемпионат курдук һин биир ыарахан, бастатан туран ыйааһын оҥоруута, онтон уонна бу ыраах сиргэ буолан били адаптация нааһарга бириэмэтинэн иин ылан көрдөххө биһиэтин кытараатын буоллаҕа дии, ол иһин ыарахан. Би отуттан тахха час айаннаан кэлбиппит сап, пересадка баҕалаах, ол иһин икки күн иннинэ кэлбиппит. Сорох бастыы кыттар дьоннор биир күн иннинэ буолар буол. Билигин түө таҥар Индия курдук киилэни түһэрдим. Миэхэ элбэх ол. Ол иһин ыйаһын түһэриитэ ыарахан оҕус этэ. А? Эһиил көһүөх курдукпун дуо да? Э, ох, миэхэ иһин биир бу чемпионат мира туох дии? Биһэн бэс, алтон бэс дии. Уолаттар курдук биэһэн бэс, алтон индиан буолбата. Республика иһин кыттарбар Мин турнирдарга кыттарбар иһин би алтон кыттабын, онтон иһин би биэһэн бэс миэхэ эптээх. Һэ, хоох эбиллибэт, аны баҕас үлэбин. Аха, кыттаһыммынан үһүс, иккитинчи уон сыллаахы кыттыбытым, уонна былырын, уонна бу быйыл. Уонна иккис. Иккис кыайым. Кыргызстан кыайтын, Узбекистан кыайтын таһыгар тахаман кыайары күндэ. Аннык диэ көрдө. Узбекистаҥҥа бу намну иккис кэлээһиним, э үһүс кэлээһиним. Бу курукка эмиэ иккиһин кэлэн кыттабын. Хиваҕа. Поддержим, поддержим спортсменку из Узбекистана. Pakistan! 1-0 в пользу синей стороны. Со счетом 2-0 победу одерживает Большева Татьяна, Россия, синяя сторона. Татьяна Кистан был чемпионка мира буоллун ыарахан буолла быйылгы тоқ. Быйылгы тоқ наһаа ыарахана суох. Оттон уже уверенная живытым бастыым диэн. Дьарыгым манна бэлэмим үчүгэй этэ. Россия бэтнэдэ. Россия баҕас ыарахан. Онно уже лидердэр им баарлар. А? Крестокова Кристина уонна Тихонова Светлана самай ыарахаттар. Манна аҕам бастаата убайым бастаата То үөрэн, ону хасыы күнүгэр хайаан даҕаны бастаттаахпын диэммин олох настройкаламмытым. Салгыы сахас. Салгыы бүппүт киһи. Уже бүтэһик чемпионатым мирым буолар буолуо. Уже үлэбинэн иин барым. Тоҕончоно билэмэ типетте. Аха. Хылайдым даҕаны аҕыс сыл хаятым дьэ двукратный чемпион мира буоллум, абсолютка эмиэ двукратный ыллым. Үтүлээх спорт маастара буолаба. 1-0 в пользу красной стороны. Вырвал победу. Красная сторона побеждает Иршад Ахмед, Пакистан. Поддержим спортсменов. Узбекистан не слышно, поддержим. Поддержим Сардора. 1-1. Жеребьевка. Выясняем, кто будет выбирать хват. Красный. Со счетом 2-1 в этом поединке побеждает синяя сторона Ченбек Улу Русланбек, Кыргызстан. Да! Есть! 1-1. Страсти накаляются. Со счетом 2-1 побеждает синяя сторона Галбек Улуержан, Кыргызстан. Соревнование при меня было хорошо. Я занял второе место. Я очень рад, потому что я был, как прошлый год, в финал с русским репрезентантом. Я очень рад за соревнование. А Гуляев сложный был? Гуляев это очень сильный соперник. У него есть много лет, он много лет занимается мас-рестлингом, то при меня хорошо соперник, да. Что ты понял, что тебе нужно прибавить, чтобы победить? Когда я был первый раз на соревновании мас-рестлингу в международном, я думал, это сила в мас-рестлингу, это не сила, это техника. Мне, я мусим, я мусим, I need to train technique. Ты должен научиться различным техникам. Я должен научиться техникам, как российский спортсмен. За Словакии тут на чемпионате мира только трое человек, трех, трое, Человек. трое людей, человек, Человек. трое человек, да, двое в 80 килограмм, а один в 90. А в Словакии это, я не знаю, каждым годом много, every year, Каждым more and more. годом число занимающихся мас-рестлингом возрастает. Да, можно 20 или 30 человеков, таких, что на каждое соревнование в Словакии приходят. Да, Атабек нынче в качестве тренера, да, выступает? Да, сегодня в качестве тренера. Сегодня с Кыргызстана очень много делегаций. Хорошо готовились. Уже у нас сколько там? Почти 4 золота. Но скоро собираемся. Еще чтобы больше было. Город Хива очень красивый, исторический город. Нам понравилось. Хотим, чтобы в следующем году чемпионат мира, чтобы у нас было. Но Международная федерация насчет этого, они сами решают. Но мы ждем от этого. Так, а сам почему не выступили? Да, недавно чемпионат Азии было. У нас чуть-чуть травму получил, из-за этого у нас немножко перерыва. На следующем году я сам буду выступать. Собираемся стать чемпионом мира. Это наша цель. Все знают, сколько раз я вышел на чемпионат мира, сколько раз я проиграл. Это у меня вот здесь, вот здесь. Так что в следующем году мы стараемся. Да, достойный был соперник Калибабчук, как бы сказать, Виктор. Хорошо выступили. Постараемся на следующий раз взять его, как говорится, выиграть. А ваш ученик, получается, взял одну палку, короче, когда в есть. Да. Мы планировали, хорошо готовились, но немножко не хватило техники, опыта. Хочу, чтобы в следующем году, до следующего года отработать ошибки вот эти все, да. Ну, вы в следующем году увидите, весь мир увидит, весь мас-рестлинг, те, кто занимается, те, кто увлекается. Новый чемпион здесь, вот, в следующем году уже. 1-0 в пользу красной стороны. У легендарной Татьяны Григорь. 2-0. Победу одерживает Северюк Ирина, Россия. Ну, чемпионат для меня прошел хорошо. А, выступаю на чемпионате мира уже в третий раз. А, первый был на категории 65, два последующих на категории 75. А в этом году у нас было, к сожалению, меньше количество участников. А, но, тем не менее, мне удалось одолеть соперниц. Хочу отметить, что соперницы были сильные, достойные. А, борьба прошла по максимуму, ну, при, по максимуму хотелось бы, чтобы честно все-таки судили, потому что есть некоторые моменты, с которыми я не согласна. Вот. И пожелала бы рефери очень ответственно относиться к своей работе. Вот не скрывая, это скажу. Вес гоняла? Вес не гоняла. У меня постоянный недобор. Ну, в этом году, слава богу, мне удалось э, задержать вес до 73 килограмм. Это успех большой для меня. Чувствую ввиду травмы в этом поединке одерживает победу Корочка Агнешка. Со счетом 2-0 победу одерживает Рахманова Дильдора, Кыргызстан. Синяя сторона 1-0. 2-0. Можно поздравить. Синяя сторона Узбекистан. Эргинов Ахрорджон одерживает победу. 1-0 в пользу синей стороны. Chap, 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 chap qo'llik. Bas, chap qo'llik, tor. Shab, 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 pastga bor. Pastga bor. Со счетом 2-0 одерживает победу Серенцогзоль Уревсурен, Монголия. 1-0 в пользу синей стороны. Чемпион мира, друзья, давайте поаплодируем. Савин Битый, Россия! Бэлэмнэнии бэлэмнэниим хайаата түбээтин оҥордо. Мээнэх эмиэ дьартамалаах булахпыт. Тугу туга итии оҕус чуть-чуть обычно туохтан погодаттан да уонна таһырдьа биһи мин обычно таһырдьа үчүгдүк киисээччим уоһа эмиэ ол дьэ онтон куттаммытым мин хаама куттаммытым итииттэн хатаан киссибэт ыһыахтарга мээнэ хатаан киссибэт ол дьэ онтон куттанар А, турсаачылым. Монголия хайаабыттар жестко эппиттэр Монголия хамаандата. Оны те толору хамаанда болан кэлбиттэрэ тиэми туох була хайдыы буолла я. Узбектар сүүрдүк хайаабыттар бэлэмнэммиттэр бээлэрин туохтарыга. Онно те киргизтэр эмиэ эмиэ иккис номердэр бу. Арсиягантан. Аа, то эмир бүтэһик киси о эмир бүтэһик киси эми туох баар туох баар күүспүн бартан ууран туран. Эмир любой любой сыно эми кыйахтаахпын ата ата былырыҥы уолум кэлиэхтээтэ дьигинэн былырын чемпион мира финаллаады уолум ол. Кэлиэхтэрин иннинэ биир күн иннинэн аккаастаабыт эбит. Атаан табыллыбатах ту, хадах ту. Ол ити запасной буоллара тиийэн кэлэн. Баа эмиэ шүдүрдэртэн матаайым буолун хэп. Араанай иккис номер ба. Былырын опять былааҥҥа толордун, смс-кын толордун. А, там былырын бүтэ маабытым. Вообще красивая нотанан диэби курдук бүтэ маабытым оны международник буоллум диэн баран бүтүөхпүн жестко баҕарар этим. Онтон хаҥа дьылайынан заслуженный мастер спорта бар буолар диэбиттэрэ. Оны истэн барантан бачча хаyaабыттан до конца до конца заслуженный мастер спорта буолан баран бүтүөм диэн оннук уже оннук туох киирбитэ санаа киирбитэ эмиэ. Бүтүн да тач бараан. Ото туох барах бая. Ыныр кэлбэх дьоннору кытта хайаадахпыт. Кэргэммин кытта, тренербин кытта, но бүтүөхпүн бүтүөхпүн баҕарабын бэйэм. Но эмиэ даҕаны хаттар Ол баһарыам бэйэм. Ода бүттэхпинэ бүтүөм. Онно туох бу. Операцияланыахтаахпын мантан кыын олен уже эһиил эһиил киисэрим ох точно эһиил киисиэппин. Эһиил ада дохорон реабилитация орон эмир. Олен онон онон бидалыкпын. Онтон төннөр ыарахан бу Бар манчары кыттым. А так манча ана манчары қалды хамы больной төрдүс манчары Хаддар төрдүс попытка она кыйын кыйын дуйен эре бар хемиртен жартына ки кыйыктаах бут хаан бар. Один ноль в пользу синей стороны. 2-0, простите. Ануфриев Семен, Россия. Третье место. Аты дьарыкка наар ортотуттан түһүүгэ, бэйэбиттэн тардыыга, дьонтон тардыыга олорбутум. Онто ити киисэрбэр утаран ньамма олорор били. Ортотугар тэнниэ хэтибин иэмэһэ кытаанах баат күскэ баайтан ньамма олорор. Иннеттэн учтигин баххабын стардык оттаран диэби курдук. Бу инне былырын көрсүбүт Ха, былырын көрсүбэтэҕим. Ити уол хэттоҥҥа хотторбута. Никанора болера. Эһисин бери башты Аха, били многоборьеға көһүөм дии жиппа тоже мнением уларыйда. Хэттон бес катта хи хаян да ханды. Оттон путевкалы ханады били Саха сирин Россияна астаха диэ курдук. Аха. Онон ситиһи ханада. Allahu Akbar! Pakistan का नाम है Стоп, стоп. Фальстарт. Со счетом 2-0 мы приветствуем нового чемпиона мира в этой весовой категории. Айтбаев Эльдос, Кыргызстан. Смена судейской бригады. На помост приглашается Куприянов Георгий, боковой судья Ипфанов Сергей. आखिरी फाइट है डर जाना है और डरे है पहले पीछे रह पीछे रह ताकि पीछे सची साइड मूव करेगा सची सची साइड मूव करेगा सची 1-0 в пользу синей стороны. Поддержим, поддержим спортсменов! Заруба. Давайте поаплодируем спортсменам, обоим спортсменам и поздравим с третьим местом. У нас также есть еще третье место. Акилбек. Со счетом 2-0 победу одерживает Дзюлустан Наговицын, Россия, и становится чемпионом мира, с чем мы его поздравляем. Тан үчүгэй туохтаха. Тан нормально ыаллаһаны ырыгаппаккабын кыайдым. А? Пакистана чем А, кыргыз уола иһин үчүгэй Онно та ин ама көрдөттөр А? Туга беттесебесе. Тохти берекелерге. А, билбедим ээ. Ол тоҕуга. Атан дьарыктара кара буолуо дии. Мен холобура дьарыктаммытым олоҕурааттыба. Опытынан и. Онотон туох буолар физически арый тугум это тяга өттүнэн баар күстээҕим буолуо. Ол иһин кэлэрим. Туох буолаан, ДМС буолаан Аата хайда буолар туох ахсааһына буолуо. Дойду уйун киһи ахсаана буолуо. Билбэппин. Салгы Салгы күтэрэ. Салгы дьэ. Атын туох күтэрэ дьэ. Эһилги сезоҥҥоттон отбора дыгыҥҥа отбора ааһымын эмиэ кисен көрөр була. Тыалым хорогум онно. Тугу ыллаҕым дии. Маһы маска иһин толорбун то толордум. А так тыалым хорогум дигинэн дыгын. Пока кэлэ илик. Один-ноль. Красная сторона. Со счетом 2-0 победу одерживает Буянделгер Монгутсик, Монголия. 1-0 в пользу синей стороны. 1-1. 2-1. Со счетом 2-1 Галкин Иван побеждает. Россия. И подтверждает свои все чемпионские титулы и звания. Иван стал уже трехкратным чемпионом мира, да? Но если брать 125-ю категорию, то да. Так сложно было в этом году? Сложнее, чем в том. Хотя в том была травма. Но в том году было сложнее из-за травмы, а сейчас из- из-за конкуренции, потому что конкуренция, на удивление, была большая в этом году. Вот, Монголия очень сильно подтянулась. Ну, Киргизия, сами уже видели, что даже непобедимые проигрывают. Вот, но мне удалось остаться непобедимым пока что. А как готовитесь вы себя? У вас же там централизованных сборов нет. Ну Как, тренируюсь в зале, выполняю базовые упражнения. А, ну, мой тренировочный процесс немножко отличается от якутского. Вот. Там больше упражнений с пауэрлифтинга, основанных на подготовке базы. Но также боремся, также есть а, специализированный блок. Вот. Поэтому, в принципе, то же самое, только чуть-чуть по-другому. А когда приехали? Раньше? Приехали мы 5 числа, ну, за три дня. 5 числа. Это... Пятого. Пятого. Так, и вот э, вы гоняли вес? А? Вес гоняли? Не, вес не гоняю. У меня уже в протяжении нескольких лет ну, вес колеблется от 115 до 120. Вот. До, ну, 123 я завесил, до 123 вот. Чуть поднаел тут на такой богатой кухне. Вот, поэтому так вес не гоняю. Да. Так, а в следующем году планируете участвовать? Ну, если чемпионат России выиграю, то планирую. А в России кого видите конкретно? Ой, в России конкурентов много. Основных могу назвать а, Ирчимба Пагай, всем известный. Вот. Артем Ветров, Роман Калинин. Вот это участники из моей категории, которые серьезные очень соперники. Аан дойду бэһис төгүлүн чемпионата бу Узбекистаҥҥа Хива куоракка үчүгэй тэрээһиннээхтик уонна үрдүк таһымнаахтык буолан түмүктэнэн эрэр. Уопсайа 18 дойду кэлэн кыттыыны ылан 378 спортсмен 16 государствоттан кыттыыны ыллылар. Икки дойду кэлэн биһиэхэ наблюдатель буоланнар федерацияларынаары көрдүлэр Иран уонна Румыния. Ото уопсай сыаналынан мин көрдөхпүнэ үрдээх сайдыы барбыт, спортсменнар таһымнара үрдээҕин улааппыт. Уонна оттон манна үчүгэй диэн үрдээх улахан фестиваль буола турар кэмигэр биһи аан дойду чемпионата буолла. Онон 63 дойду государство представителлэрэ саха мастардыһытын көрөннөр үрдээҕин сэргээтилэр. Уонна наһаа элбэх турист көрөн үрдээх табыгастаахтык буолан ааста диэн тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын бу чемпионаты. Оннуттан түгэнинэн туһанан биһиги чемпионат ыытарбытыгар көмөлөспүт спонсордарбытыгар уонна тэрийэр комитекка Узбекистан правительствотыгар сүрдээҕин улаханнык махтанабыт. Сүрдээх улахан тэрээһиҥҥэ үчүгэй баатык үлэлэһэннэр самолетунан трансфер Ташкенттан бу Хиваҕа Ургенчикэллэн ороннор үлэ баҕаны көрсөннөр биһиги мероприятиебыт үрдүк таһымнаахтык ааста.